Шәҗәрә ул нәсел ырыуҙың килеп сығышын, уларҙың нисек тармаҡланыуы, таралышы тураһында яҙыу. Уны һәр быуын вәкиле ағас рәүешендә тармаҡландырып яҙа барған. Сибай ҡалаһының билдәле ир уҙаманы Әхсән Хәсән улы Яҡшымбәтовтың да шәжәрәһе имән ағасылай ныҡ олонло, тармаҡлы һәм тәрән тамырлы. Күптән түгел ҡалабыҙҙағы халыҡ мәҙәниәте һәм ял үҙәгендә Яҡшымбәтовтар үҙ нәҫеленең быуындарын барланы. Унда Әхсән Хәсән улының балалары, яҡын туғандары, туған яҡ тарихын өйрәнеүселәр, шәжәрә менән ҡыҙыҡһыныусылар ҡатнашты. Шәжәрә байрамына туғандар ныҡлы әҙерләнгән. Улар архивты өйрәнеүсе тарихсылар менән берлектә үҙ нәҫеленең ебен рәсми документтар буйынса нығытҡан. Атайсал гәзите хәбәрсеһе Гөлдар Идрисова әйтеүенсә, был тәңгәлдә уларға тарихсы Юнир Минишев ҙур ярҙам күрһәткән. Беҙҙең шәжәрәбеҙ барып тоташа Алдар Батыр Исәкәевҡа. Шуға Юнир Айыпович әйтте инде, һеҙ бик билдәле тархандар тоҡомонанһығыҙ. Һеҙ уныман һеҙ ғорурланырға тейешһегеҙ. Һеҙҙең тамырҙарығыҙ Алдар Батыр Исәкәевкә барып тоташа. Сибай руднигының быраулаусыһы, Башҡортостан Республикаһының хеҙмәт ветераны Әхсән Хәсән улы Яҡшымбәтов ҡалабыҙҙа хөрмәтле шәхес. Ул Баймаҡ районының 2-нсе Моҡас ауылында тыуып үҫә. 1953 йылда армия сафында хеҙмәт итеп ҡайтҡас, Сибай ҡалаһында төпләнә һәм комбинатта быраулау машинисты ярҙамсыһы булып эш башлай. Әхсән Хәсән улының намыҫлы хеҙмәте төрлө наградалар менән баһалана. Ул бер нисә йыл рәттән ҡала, өлкә комитетына депутат итеп һайлана. Мәскәүҙә съездарҙа ҡатнаша. Ҡатыны Сәғилә Мөхәммәт ҡыҙы менән 6 балаға ғүмер биреп, оло тормошҡа аяҡ баҫтыра улар. Балалары өлкән Яҡшымбәтовтарҙан үрнәк алып, һәр урында тырыш хеҙмәт итә. Башҡортостандың атҡаҙанған артистары Резида Әминева һәм Фәрүәз Урманшин ҙур концерт программаһы менән Сибайға йыйына. Бынан 15 йыл элек уларҙың икәүләп башҡарған «Яңғыҙҙарҙы кемдәр яратыр» тигән тәүге йыры тамашасы күңелен яулағайны. Шунан алып был дуэттың яңынан-яңы йырҙары сәхнәгә сыға. Улар араһында «Оҙата барма», «Донъя матур», «Мөхәббәт урманы» кеүек киң билдәлеләре бар. Резида Әминева әйтеүенсә, беҙҙең төбәктә үтәсәк концерттарҙа шулай уҡ яҡташыбыҙ үҙешмәкәр композитор Флүрә Шәрипованың билдәле йырҙарынан тыш яңылары ла яңғыраясаҡ. Әйткәндәй, Резида Әминева үҙе лә йырҙар ижад итә. Тамашасы уларын да ишетәсәк. Сибай ҡалаһында Фәрүәз Урманшин менән Резида Әминеваның концерты 24 октябрь көнө сәғәт 7-лә балалар ижад үҙәгендә үтәсәк. Башҡортостандың дәүләт суверенитеты тураһында декларация ҡабул ителгәне көндө беҙ йылда республика көнө тип байрам итәбеҙ. Республика көнө уңайынан һәр төбәктә, район ҡалаларҙа төрлө саралар, концерттар, тантаналы ултырыштар гөрләп уҙҙы. Улар бөгөн дә дауам итә. Сибай халҡын урындағы сәнғәт әһелдәре бай концерт программаһы менән һөйөндөрҙө. Башҡортостан көнө белән бөтөн Сибай халҡын ҡотлайым. Кәйефләр һәйбәт, Аллаға шөкөр, мына бит ҡояшлы көн. Һәйбәт, ана концерт һәйбәт бара.
bütün halkını, ilimizni tanış bulgan için büyük kuanıp, Allah'a şükür deyip kuanıp çıktık. Sağlık vakitte mınan de matur dünyanın kadrini bilirge gerek. Gençlerge de tilegimiz şulinde matur etip, tavfik bile matur etip yaşasınlar, otanalarını hürmet edip, beyramlarını, ilimizni hürmet etsinler.